Direko, o sure o fumane tjhelete? Ke fumane ka nnete. Ba isetse account-eng ya ka, nka se o thetse. Mme tse ke tjho ke re ka nnete tjhelete yona ke ntho e hlokolosi ngwanaka. O lokela hore o e sebedise ka bohlale le ka botlhompho yohle, e le hore ka moso se ka ballela metsotso. Kgotsong ka lapeng. Ke nna Direko haeba mohlomong jwang. Direko, Phela dimamzo. Ho jwang fela. Wena o champion. Direko, o ntlontollelang hakale-kale. O sona jwala wena. Direko o fihlile monana a tauwe a tsamaya robala le hantsa bua. Ho nkga fela hore phu ke le jwala ko Direko le jwala ha se ntho tse kopanang ho hantse ho ha. Fela wa tseba ntse ke sola wena Mmaleko. a qala jwale. O nsola ha ke entse nna. E ka gore ke nna nna go mme Direko mo mana ile teng. A ke re wena o dumelletseng hore Direko a ikutlwa e ka rona le matla ka tlong ka mo. Ha se wena. Mmathabo, ke ne re tlo etsa jwang rona ha molao o ne o lokolla hore Direko e benang ka matla ka tlong ka mo? Ne re sena monyetla o ema molao pele. Direko o ntse le ngwana. Ke a tshaba ka nnete. O hopola hape hore tshepisitse hore tla hlompha Direko ka nako tsohle. Ha e le wa ngata o batla ke be teng. O tla tsamaya le khumana. Ha ko kgolo wa tseba. Ko phumetse hlene motho. Direko. O kae Sephephe? Na o kila bua le yena haufinyane tje? Ha ke tsebe, wa tseba ha ke so bue le yena ho hang. Utlwa ntho ena le mohlolo ka nnete hore be batho sa le ba toropong ha ba so kgutli wena jwale. O tsa le difono tsa bana ha di fumane ka bobedi. O tse le ne sa le ke dile ka ha o ne e kenang. Jwale ntho ena empe ya tsitsing ko vetse ko re ke ba tsitsing. Ya hlahina ke haholo ha o nana ka sephua hao. Mathabo, o ko bo butle ka mepoto. Tabe ne empe ile tsitsing ile ka nnete wa tseba. Tjhe se re tlohella boswaswe. Yona ka nnete re ja ka hlohong. Ha ona go batho ba ka nyamela fela jene le difono ha di fumanehe. Hai re ke tsentse ke ba letile ke bona hore na ba ka se kene. Nna ke sa ile phomola. Empa o seng re tla letsetsa sepolesa haeba ho sena nko tswa le moo. Ka nnete nna ka nnete ya ntshosa tabeng. Modimo ntate, Direko. Ka hlalosa le Matreko. Ka hlalosa. O hantle. Tate Sephephe ena o kae? Tate Sephephe o fetetse ka moreng ya hae. Nna ke hantle. Ba e seng hantle haholo. Direko, o kwa tabela kwa nokutlo. O tawe. Ke
Tawo ke eng jwale mme Malreko? Ke kga jwala mme Malreko. Nkara ga ke o tsebe o le tjena hle ngwanaka. He morao tjena wa tawa. hletswe ke ntho e bohloko ho le ntate Sephephe kolong e ne re palame mo bana. Re kwetetswe. Le ntseng le kwetetswe. Jwale direko ha ba le kwetela ba le nwesa jwala. Ke kopa lo phomola go ke kgathetse ho. Ga hletswe ke ntho e bohloko hona ho. Ke tla hlalosa hantle ha ke tsoha. Tsamaya lo phomola. Ka batla ke le bana. O ntse so fihle direko. Wa tseba taba e re tlameha ho e tlaleha sepoleseng. O fihlile ho sentjeng. Oh. Ene ke bona hore direko ntse a fetoha morao tjena. O tswa kae jwale ha o mmotsa? Direko o he yena le ntate Sephephe ba ne ba kwetetswe. Mme Mathabo ha o ka mmona na motho ana o kwetetswe na nna kgathetse ba gore a tauwe. O re ba kwetetswe kae jwang he utlwe? O ne se tlo go hlalosa hore na ba kwetetswe kae ho latela tsela na tauwe ka yona a kgathetse. A wa mo jwetsa ke eng go ntse mmona go tauwe? O nahanne go Masena o lekile ho tima monkono wa jwala ka dipompo. Utlwang bo direko. Wa tseba ngwane o boitshwaro bo ba hae bontso bo tota nako le nako. Mona go ruvetse ke bona go kona re tlo tshwara mathata mo. Monna jwale ka re meja sa hao e sele mengata ke. E mona Mathabi monna wena ha no le nna monna no ke kwa o tloela monyetla o tjena monna ha e kho. Dienta ka ntona magampo pa mahala ibile wa fuwa ke monga hao. Monna ne nka bo habola hore ne nka bo habola hore ha e kho. Pele mona ke kene ka hare monna go re ke tsawa lo shebana le dikeledi ka matlong fela monna. Tone ngwane no a hae ha tawe bona we. Monna o bua ke sa tsebe na nka re ngo bolela. Bala ha ka le botsa hore na le tswa kae e mo tlotla hore. A boy. Re dumellane le ngwane no a hae hore re tlo re ne re kwetetswe. Le kwetetswe kae ba? E monna ile ne re kwetetswe ke masego mona monna o etsa ntho tse ngata haholo monna. Bona ka tloga ne re kwetetswe ke moqhubu wa lephele. Jwale wa etsala. Ai bona ya ba ka le hlonono mafura fela monna a notlella ka kolong ka mona a tsamaya lo ka mafura ya ga santsana a tsamaile ka tshwatla difeste ga ba le nanga se kholo a ke le yena tlile wena ke ga o no dumela gona ko boleletse nnete dikeledi yena ha a tsebe monna o tla dumela a o tshwarwa wa ntlola kwe e bona ga re tla bua monna ke etse le bakanyana ke le boloki shapo kwete. Hey, ho ntse wa boimanyana fela ho rona mona ma wena. Direko o bona la vele go bontsha mokgwa hae. Ai bo. Boitshwaro ba o tse bonyahla fela mo. Ke re jwale ha ke fihlela ena ya botawa teng. Gore o nyontsha ho. Ene o tsebe majwaleng ana hae o matha le Sephephe. Ebe ngwane o utlwang o ntse mo lwalela ha ka lekana. Hai ho bona la go tšhelete e fetola motho go vetse. Jwale ka nnete tena kwa utlwa hore ya kampana tjhelete ho na le hore a ka o etsetse se seng se itseng se molemo. Wa tsana ke bone ka re ihlile o hlantshwa ke tjhelete ya nang le yona. Nna ke dumela o ntse a tla kgutlela bothong. Ke hore fela le mo tlohele ho ba tjhelete yona ke ya hae. Ha o mo tsebe ha fihla mona a bua leshano a re yena he o ne ba kwetetswe le ntate a Sephephe. Fela yena o itse o tswa kae ha le mmotsa. O
o fihla mona bua leshano ko re le pepenene a re yena le ntata e sephebe ba le ba kototse a tsa le tsholo ke ditsheo O se o buile le yena motho wa hao wa utlwa hore na yena o reng? a manya le yena ke kokotile gore ke kokotile jole ke nana gore ka gore ba fihla o ntsa kgathetse ntsa phomotse ha ngarabela ho hang Jo, moskale ke amma wena. O re batho bao o ba ratang ka bobedi ke bao ba o phoqa. tse teng ka nnete e re ke re tla nne re bue he mosadi kwa Mama Lereko, wa tseba maobane ke bone mohau wa Modimo. ke mametse Ko re mohau wa Modimo ke kwetsa. Ko ntate Modimo o rata ba etsa dibe. Jo, ke emetse story sa hao sa ho kwetelwa Lereko ha o bona ke mametse ka hloko je maobane ha re tswa toropong le ntate Sephebe. Re nkile koloi ya Lephele special hore re tlise hae mona straight. Banne re rekile ntho tse ngata. Ha re le tseleng, moqhubi ke ha bona baiti ba babedi. A ba sa re botsa hore na a ka banka hae ba ya moriang. Kanthe re ntse re nana hore batho ke baiti. Ditloko tse ba tsa ipona tsa diketa ho kena ka koloing. Ke moo ba ileng ba ntsha dithunya se ba re super me ba laela moqhubi hore koloi le ba tsela ya skamaneng. Ke bone fela re koloi se le ka hara difate tse ngata ke mo re ileng ra search teng. Ba tseba ditloko tse tseo di nkile thepa eo re neng re rekile kaofela. Ba bang ba le ka koloi. Ba tseba ditloko tse tseo di nkile thepa eo re neng re rekile kaofela. Ba bang ba le ka koloi. nne rekile eng Lereko Tutsa ngata le Malereko. jole le tlalile maponeseng tabe Ba tseba ka lebaka la ho ferekana re ne re so batlalele. re tle ke ba letsetse he re tlale tabena Mme Malereko a ke re wa re bona ke rona ba re bolokile. Re kopa re tlohelle maponesa. ke o kokotetse maobane ya ba o ikgethela o itholela bo moratuwa ka nnete ha ke a itholela ka nnete ha ke a utlwa lerato la ka tšhono tla utlwa bang o kgathetse ke bone Lereko a fihla a taua re fehla aibo na o bona hantle moratuwa e be nne se o ferekana o nna ferekantse ke nyehang ka botse ke iketsallo re etsalletseng maobane ganthe a o se Lereko ha le hlalosetsa ke hloka tlhalosetswang ho wena he wa tsaya maobane ke a re kwetola ke moqhuba Lephele a go re tlisa hae mo ke re maobane re nkile special la o se Lereko re re a re tlisa hae mona street toko tseleng motho o sa tšhentšha tsela ebile a re supa ka sethunya nna ke re ka bonna ka nahana ge ha nka nahana ho etsa ho hong fela o tla tloa re thunya motho ya ba hai ka le hlono la mote ya phala ya ba mafura a fela ha mafura a fela a go notlella ka koloing ka mona a tsamaya ne ke nahana ona lo re ka mafura ha ntse a tsamaile ya ba re tshwatla difestere la o se Lereko re ra tswa ga baleya ke ditaba tsa ka ka nnete ka nnete moratuwa wa ka ho bonala hore mohau wa Modimo ke kwetse ka nnete ha e sa le re fihlela re maketse fela al mathabi monna wa nkutlwa mona la ke bua tjena monna moya o fatshe Ke a utlwa ntataka. Molato ke ngwana monna. na ka se ka itlhatlhata ka pila dikeledi maobane monna gore ke bone hantle gore ha nkgolo Aibo. O jwetsitse hore ha o kgolwe. ke
mona ke bonela ke moše wa matlong mona fela go ganko le ha bua mona ke a utlwa o mphoqa gore Tšhempa le nna ke ile ka tšho ntataka ka ga ešano lena la lona la uka. ke ngotšhile wa tseba poete monna monna ke se utlwa ke le mosesana ka Nna ntataka nka go kgothaletsa go be sedi ka ntho engwe le nngwe o e etsang. Ka nnete o ka se latlhelwe ke dikeledu mo sokotse ga kana. teng wa bua tseba poete tla etsa jalo o lokile Dikgomo kgabaneso. Ha ke so bone motho a matla la difepe. Ha wa kgathala. hei ha ke ipate mona mo ke leng teng a o se direga ko go kotwa ke ba bala seno o thweng ke a letswana Ka bola tlente tsefe. ka nnete ke bua o nnete a o se direga e ka reng ke se ke kopane le batho Ilo bona bola ba hao ke le ka fela ba wa. bonnete teng ga ke a boqeta empa fela mmetso e le potsotso wa tseo hei go ba teng a nnete hei re bonoile moo wa Bona. Ai bona go tshepiša. Ko lo phomola le tsefe po tla qala hantle hape o sa. ke a leboa ka nnete a o se direga Go ratela o se ke monyetla fela. Ha ke so bone motho a Little when the sun goes down, we could walk this autumn town, find a place to be alone, look into your eyes, feeling butterflies. We could dance under the stars, fall into each other's arms. Nowhere else we need to be, just you